Bienvenue sur Télé Plus pour une nouvelle émission de Spice Master powered by Eagle Brand. Se Chef Nafiza ki pou akonpagn zot e azordi nou ena enn repa festif ki nou pou montre zot. Mo panse zot inn devine, se enn briani. E pa ninport kel briani, se enn lamb kofta biryani. Alor nou pou fer li a baz agno. Nou al chek touzour nou lalis de zingredian. Kom ingredian, nou ena nou agno ase, nou ena nou ef dir, nou ena zirof, nou ena enn tipe finn zerb de Eagle Brand, nou ena nou baton kanel, nou ena nou bay leaf, nou ena onion powder, nou ena onion ase, nou ena lamant, kotomili e enn tipe de zonion frir, touzour de Eagle Brand. Alor, mo pe al met enn tipe de zepis briani Eagle Brand. E pou rapel zot ki tou sa bann zepis ki nou servi azordi la, se de lamark Eagle Brand e li aksesib dan tou le sipermarse. Alor, pou ed mwa melanz sa, mo pe met enn tipe delwil ladan. E mo melanz le tou. Biensir, si mo trouve li mank enn tipe zepis, mo pou rekoriz li. Si mo trouve li pou mank enn tipe verdir, mo pou rekoriz li, tou depandan komie laviann nou pe servi. Alor la, mo pou al pran mo ef dir, mo pou anrob li avek mo laviann e mo pou fer bann zoli ti boul avek li. Mo signal zot enn ti astis, sa lavantaz ki ou ena dan fer sa briani la, se ki nou fini as nou laviann, li kwi tre vit. Alor, bann debitan ki per ki zot laviann pa pou kwi e tou, zot kapav koumans par sa etap la. Alor, kouma zot pe trouve, nou bann kofta inn fini pare. Mo ena enn tipe de viann ase ki'nn reste. Biensir, mo pa pou gaspiy li. Mo pou al fer bann ti boul san lezef ki nou pou met dan nou briani ankor. Alor, kouma zot pe trouve, mo ena de tip de boulet. Mo ena enn boulet ki ena dizef, enn san dizef. Alor, mo pou al met bann seki ena dizef la kwi, parski so tan de kwison pou fini anmemtan. Kouma zot pe trouve, li'nn dore d'enn kote, mo pe tourn li. Li'nn pran mwa apepre 3 minit. Sertennman, nou pa pou al fer enn kwison konple. Nou pou atann li kwi a demi, parski li ena ankor enn deziem kwison a fer. Alor la, mo kofta inn pare. Mo pe al retir li. Nou trouve li'nn pran enn peti kouler. E la, mo pou pas a la kwison de nou bann boul ki san ef. Alor, mo pe tir mo bann ti boul, li'nn fini pre. Alor, nou termine avek nou premie etap de briani. Nou pou al pas a nou deziem etap, ki nou pou al frir nou pomdeter e nou pou al fer kwison de nou ri. Bon, la, kouma zot pou trouve, nou'nn koup nou pomdeter. Nou pa'nn koup li dan bann tro gro morso, vi ki nou ena enn kofta, setadir li deza ena enn kima, li pa pou pran boukou letan pou li kwi, e nou koup nou pomdeter peti, koumsa tou kwison al egal. Seki mo pou fer avek li, mo pou pran mo kouto, mo pou pik-pik li, koumsa, nou ed li a kwir plis, e mo pou met enn tipe disel, enn tipe kouler, e mo pou al frir li. Mo pomdeter inn fini frir. Mintnan, mo pou al pas a etap mo diri. Mo'nn met delo bwi. Mo pou al parfim li enn tipe. Savedir, mo pou met enn tipe de tilani an grin dan mo delo. Enn tipe disel, enn file dwil. Sa file dwil la, li pou ed mo diri a ne pa kole par laswit. E mintnan, pou nou parfim nou diri, mo pou met enn baton kanel, trwa ilayti, de zirof e enn fey de lorie. E mo pou atann mo delo bwi, epi mo pou vers mo diri dedan. Alor, la mo diri, mo ti met li tranpe enn demi-er avan. Mo delo inn fini bwi, mo pe al met mo diri dan mo delo. Nou vir li enn tipe. E se sir ki nou pa pou atann li kwi a 100%, parski ena enn deziem kwison a fer. Mintnan, nou pou al pas dan etap le pli inportan dan not briani. Alor, mo pou met mo lapat de zoignon ki mo'nn ekraz enn zoignon. Mo met enn tipe manteg. E biensir, san mo zoignon fri, pa pou ena briani. Mo met mo epis briani, valer 2 kwiyer. Parski la, apepre, mo pou kwi pou sis personn. E mo melanz li bien. Alor, mo met enn tipe kotomili, enn tipe de mant. Mo ay, zinzanm. E disel. Enn tipe delwil. Mo yaourt. Mo pomdamour. Mo pe met enn tipe kouler anba, koumsa mo repa pou gagn enn zoli kouler. Mintnan, mo al met mo laviann. Mo instal li bien. E mo pomdeter. E mo pou kouver li avek enn tipe dlo. Li bizin kouver laviann la, le curry ki est anba, dizon mwatie, depandan de zot resipian. E li konseyab ki, koumadir, zot fer zot briani dan enn gran resipian larz anba, koumsa li pou fasilit zot, pou zot gagn enn kwison egal. Ok, mintnan mo pou met mo diri, mo pou met li an delez, koumsa mo pou gagn pou met bann etap de zoignon e mo bann kotomili ek lamant. Alor la, mo pou al met mo diri, mo premie etap. Alor, mo pou met enpe zoignon frir. Li bon ki mo signal zot ki dan Eagle Brand ena zoignon frir. E tou dimoun trouv sa mem enn pli long travay dan briani. Me Eagle Brand inn fasilit lavi, inn donn nou nou zepis, nou ay, zinzanm, met nou zoignon frir, se bann zafer ki pli tard nou dan briani. Lasanblaz la, li pran pe de tan. E mo pa'nn debord mo resipian, mo'nn kit li trwa kar, parski mo bizin donn li enn lespas pou so kwison. E mo pou al azout enn tipe de manteg lao. Linkontournab zafran de lamark Eagle Brand ki mo'nn infize 10 minit dan enn tipe dile so. E mo pe fer li de kouler. Alor, mo met enn tipe kouler ver, enn tipe kouler oranz. Touzour de lamark Eagle Brand. Alor, mo pe al kouver mo diri avek enn papie de kwison, zis pou mo anpes le vaper pou sorti. E mo pou met enn ti klou zirof la, pou mo asire ki mo briani pe kouver dan enn vre dam. E mo pou met li lor dife apepre enn 25 minit. Mo 25 minit inn pase e nou pou al get li ansam. E enn vaper. Waw! Enn bon parfin, vreman. E bon, kouma zot pou trouve, nou ena de kouler diri, nou ena nou kouler zonn, nou kouler ver. E mo pou al tir li ansam avek zot. Alor, nou pran ti prekosion parski nou pa anvi kas bann boul, nou pa anvi nou pomdeter kraze. Vwala. Vwala mo premie boul ki'nn sorti, bien kwi. Alor, kouma zot pe trouve, nou briani inn pare, dign d'enn pla festif. Mo pe akonpagn li avek enn aplon ek enn asar de pom, touzour avek lepis Eagle Brand. Au nom de lekip Télé Plus, et de Eagle Brand et en mon nom personnel, je vous souhaite Eid Mubarak. Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master.